Joto nai tongnai sini khomte abubar channel lo nai tongnai na lamsogo. Tini Hoda Bai gedali oro Puja ronai hinai phainai rong seng nalaine ingke takuk kisa kok salainin ingke pilao takukno lamsogo. Oke ang tini oro osini mabari o phai belai khano khatong thoka tei borok basuno kebang tei sini oro Puja phaibai sini borok mukhang nungma baina an belai khano khatong thoka tamni hangke seng thangnai kali puja din omahai din do hangke seng phaki hangke besirba tam sanai si kisa sini jati ba onno jati khemong mukhang nugo kisa mukhang solai ar khonoi thango haiban ko kroi seng tini oro jaga phaimeni wo sini borok no mukhang nugoi tai sini borok simino nini joto osai nini je posat barong nai omte eke seng nungmani bagai ani kha belai khana tong thoka Kepala black lah hambai, asal katong kaza kayu ni rok, tini orang payui, satung huya kayu, lain bahasa laio, kalai teman ingke nengla bawa hai, wan sawi tini orang pay. Ani je wan sok mani ingke ani je bekhani sanmung, je ang sanma musung mani, abo ani ama ma, bo ano subanai, tei ang asa kayo, bo ano bebak no samung kayu nai, kaham hamya, bo sejak isu ano nainai tei seng tini oro kosto khono seng satung hnyawai jotono line romoi seng tini oro line romoi basa laijak seng puja rona ni hnai tei sini puja bo 10 ta ni simino suru ngoi thangnai 9 ta hnai salaimani abo puja paya kho gangke bolirok paya kho boni bagai seng 10 ta rok ni simino sini puja suru ngoi thangnai Ke omahai tabok sini borok rok bisau waisa khayui neng boba hai wan sok muni bising tei khayui omahai khaimar rong na bahai neng wan sok acha je sini oro bisa khaiboi seng puja khaimeni omoti haikena seng jara kolok somoi na boi je sini jog je tongsak seng omti haikena seng sini je o somoi no nawoi no thanglai tai sini borok no o jagao jaga thai nalangthung tai sini borok sini jamatia sini borok no oro jaga thai nawoi o sini mano sini o puja mutai no yagromoi sini borok no samung solero thung asuna ani kaisa koimu ke takhok ni bumung tamangkha an bung khomit belai ke hambai neng jora roi oro sengmai kok samane hambai Joto lukun oro tini Hoda Bai luajijak sini ama Hakwchar Khulumwng belai ni khatong khaja khaiwe kebuba korom sorani kebuba toksapara kebuba korbok kebuba dumburdigini Shivbari digirongni phaiwe omo haike hasal huyawe satung huyawe gari maya huyawe tini oro ase khatong khaja khaiwe bisio waisa amano khulumjanai hnei phaija bai jawu haini bangai belai khene nrok khatong khajani bising tei luku joto phainani nai mane nrok teibo nai tongri jeng mangpili flok nai Sirisiti Chimi Palaiwi
akatha bikatha Mwtai lapura roja kwchang Mwtai atai tươi mà tươi ra kwchang akatha bikatha Mwtai lapura ronai sungule Siniriti Omoroi tatang bai jadi Omoroi tatang bai jadi Siniriti Omoroi tatang bai jadi Omoroi tatang bai jadi Senao mai ka goriam tai tới ja kwchang